Sabi biasa masara le berada di derata. Bo mega biasa Pak, mula-mula to, kapali mabbang. Wih, mega tongeng tu. Iya mega. Na tellu kamma sai doang suasa. Jadi, meloppo-loppo ni, wedding doli ri cewek. Oh, ba, bangsa-bangsa 20, wedding la dobi ri cewek. Maga me cewek mau bijak kamu majama to, rugi sai dagang ri rumah nomor sai te. De, ero masalah cewek, kok na tenang, cantik, loppo mitai. Ice he, cantik he. Iya, Pak, menjajari ngange. Bangsa itu ya, anak mau dia apa dulu leko cewek apa untuk mau bino. Itu ya gak masalah ero, do. Iya. Ketok kamu jadi, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ada anggota. Weh. Wah, selamat sih, Pak. Iya. Nah, aku itu. Tenang, tenang, bila ya. Iya, iya. Makanya mende das, kayaknya perlu kucina. Iya, iya. Ada jauh kamu. Ada jauh. Ada apa aku ada? Kayak di mana-mana. Bicara nami lah gampung. Dia tahu buka. Weh, magampung tu, mana bola, Pak? Masa? Masa memang? Memang cewek. Najama ki, di waktu gampung. Itu orang kaya. Iya. Cipe coba. Coba. Anu apa nih? Kau mau pergi apa? Kena mun rabe cipe, cipe. Belum, ya? Jaga. Mai, tolong kaya belana. Iya, nak cipe tu. Belum asal di jumpa dulu. Kukin janci biasa menuli ke anu. Mendek baca nampak di Indonesia pengen. Oh, kau pandu gitu? Iya. Apa itu kampung ero, do? Temen bola. Ku gampung apa metto, ada apa dana? Iya lah gampung. Tahu? Tahu? Iya, iya. Andre? Iya. Kalau mau Pak. Oke, lah, ada yang kali nggak mau cek tahu kok, Kak. Salam tuh. Masettona anggota. Jadi. Uppa bere kedo-kedomu. Udah itu kesi, ada iya, itu kamu kayak. Jadi itu kesi cerita bawa ke kita ya. Ya dan dia anu ya mi. Tong kayak ucap wan mesti bawa ngelop ya ada sening. Ya, mesti jello-jello, Pak, manessa wengkalinga, mitta kamu saliweng. Kau tetap kok, Cek. Agana tu? Aga perbedaan gajena tengnge. Wah, kanca seddi watu tepung tu dia seddi upah itu. Nah, apa wengkalinga. Kok nggak aja mabela mo matu di tani. Ko tedeng tu seddi ditura ko minum manre beppa na de gasa di tenna. Wah, mas pas lepak motor beli bawang. Ini mister muka tu ya seng. Nonton daki tangkai aku di mabelu ya. Assalamualaikum. Anu tegas tu. Iya. Ini nginum kue. Ini kepala sedih datanya. Sedih. Sedih. Ba, mai ko lepas. Iya, apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ada sedih ucap agak dari kelinga tu. Apa dia ucap lagi? Ini tadi kulkas e. Na minum aspre mana mi bawa ku roro lise, na dialaingngi. Jawa rindu biasa kutu. Wah, magi tu, Pak. Spray. Lo sedih janeng kelinga tu. Iya. Lo mana mau hal kalian jolo kuro, Pak? Kebetulan ibu mega tu jasa di bola. Oh, mega tu jasa. Iya. Oh, iya, iya, iya. Oke, lo kemarin di gata ada keteningi di dia, di kita ke sini. Nanisseng ka tu pabbalu ku tu, tette ku naring. Na, nanisseng ka, biasa ka ku tu pabbalu-balu tu sembarang leppangi. Manengka? Iya, manengka. Nama senti kong kering apa? Iya. Gini ku. Ayo berarti mau gabung. Ya, ceramah boleh, Bang.